Tikulandireni nonse amene mukutonera pakadali pano kuchokera pano pa Nyasande TV. Ndabweranso ine mulutswane mweuja webizo in the building. Tsiku la lero tingofuna tipatsani mabudget awiri atatu makamaka okhudzana nkhondo komanso zina ndi zina zimene zikuchitika amaiko amzathu. Pano tikubweretserani update imene ikuchitika ndithu ku Venezuela kumene kuku ndithu kwavuta chifukwa gulu la chinyamata lovala mamaski latseka misewu ku Venezuelako kuika ma roadblock ndipo lalengeza kuti lero akhala kusaka aliyense wa ku America ndi kumupha. Iwo ndithu aziyenda door to door kukhala kuyimisa magalimoto kupanga search kupeza aliyense amene aliwo ku America, ndipo akampeza anyamata amenewa munthu amene yudu azimuombera. So zimenezo ndi zina mwa zomwe zikuchitika ku America mwayiona imene. So mpungwepungwe wa maiko akuluakulu ukupitirira kuchitika. Tikhale ndithu tikumalizitsa tikukuzani ndithu zimenezi ndithu. Komanso pali nkhani ina imene akunena kuti America yafika ndipo ikuphulitsa ku Syria. Iyo ndithu kumene kupacha kuli gulu jamati ISIS ndiye target ya Americans. Zimene ndithu zachitika ndithu mbanda kucho umene kufika pakadali pano kuti America yafika kumeneku ndithu ku Syria komwe ikuphulitsa. President Donald Trump wanena kuti zimene achita ku Venezuela wateteza USA chifukwa China, Iran ndi Russia anayamba kugwiritsa ntchito dzikoli kuyika zida zawo kukonzekera nkhondo ndi USA. Iye wati chifukwa chake akuchotsa ma president amaikowa chifukwa akukonza chiwembu. Iye wati Greenland, Russia ndi China akatenga pakhala chiopsezo ku America pa chifukwachi ayenera kutero. Iye wati nkhondo iliko ndipo anayamba pansi nkhondo inayamba ku Ukraine. Zimenezi ndi zimene wayankhulanso Donald Trump kunena kuti iyeyu ndithu wapanga za ku Venezuela chifukwa choti akuteteza America chifukwa Russia komanso China imayika zida zawo ku Venezuela. Komanso wawikapo comment yake pamenepo kunena kuti akufuna atenge Greenland. Greenland ndi malo amene ali mdziko lija la Denmark. Malo ndithu akuoneka kuti ndi amaminerals ndi zina zotero, koma iyeyu akufuna atenge malo amenewa pozindikira kunena kuti China ndi Russia akatenga malo amenewa chikhaso chiopsezo ku dziko la America. Zikuoneka kuti maiko atatu amenewa China, Russia, Iran komanso dziko la America pali ndithu kusamvana, pali attention yodabwitsa yomwe ndithu ikuoneka kuti America sakugwirizana nayo. Maiko to amene watu mind you ndi maiko akuluakulu amphamvu pa dziko lino lapansi. America, China, kubweranso ku Russia kumene ndi maiko kuti ndithu ziganizo zawo zimapanga impact kapena kuti influence dziko lino makamaka la pansi. Tapanga subscribe musaiwale ndithu kutero chifukwa pamodzi pano ndithu nkhani yathu cholinga chathu ndi kubweretsa nkhani zosiyana asiyana. Tibwerenso ndithu tione ndithu update ina imene ndithu ichokera ndithu maiko osiyana-siyana. Apanso pali update ina imene tifuna tikupatsire ndipo ikunena kuti USA Doomsday plane yatuluka. Kumene kuti ndithu ndege ina yodabwitsa imene amayitchula kuti Doomsday plane. Ndege imene iyi ndithu yatuluka lero. Ndege imene inapangidwa ndi malamulo oti izingotuluka pakakhala nkhondo ya nuclear to protect USA government. The last time inaoneka kumaso kwa anthu was 51 years ago. Sinayambe yaonekako kumaso kwa anthu, lero yatuluka ndipo anthu ayiona yayamba kuzungulira koma US government sinayankhule chilichonse. Maiko ayamba kuchita mantha kuti something big chikhoza kuchitika pansi. Dzina la ndege ndi Doomsday. So mavideo ambuyo mutakhala kufotokoza kuti kukhoza kuchitika nkhondo yayikulu pa dziko lonse lapansi. Nkhondo yodabwitsa chifukwa zikuoneka kuti maiko akuluakulu amenewa akuchita zinthu zodabwitsa. Takhaso tikuona kuti dziko la China, Russia, anthu ankhondo awo ali ku South Africa kumene akupanga ma training amadzi ndi zina zotero Cape Town. Musaiwale kuti South Africa ili mu bungwe lijamati BRIC, bungwe imene kuli maiko monga ngati Russia, America, Russia, China,
maiko ena ndi ena anapanganso kumene kuso kuli kabungwe kawo ndithu kumene kuchitikaso zinthu zitatu zosiyana asiyana. So tikupitirabe ndithu kupatsirani ma-update makamaka pa nkhani imeneyi zimene zikuchitika mdziko muno. Komanso pali nkhani ina imene ikuoneka kuti dziko la America lakonzeka kuti lipange invade dziko la Iran nthawi ina iliyonse. Mwayiona imeneyo paja ku Iraninso kukuchitika mademo ndipo anthu okwana 50 kumeneku aphedwa. Iran ndi dzikonso limene ndithu limaoneka kuti limasakidwa makamaka ku Middle East kumeneko. Musaiwale kuti paja Israel masiku angapo apitawa miyezi ingapo last year idapanganso invade Iran. Ndalinso nkhondo ndithu imene achiyemba inanunkha nkhodzo. America inalowerera kuphulisa kumene kutantantani koma nkhondo inapezeka kuti mkati mwa ndime yatha. Kumene kuti paja mtsogoleri wake ndi atola amene ndithu amadziwa ndi dzina kuti supreme leader. Ndiye kumene kuti ndithu kuli mademo chifukwa anthu akupanga mademo kumene kuti ife tikufuna ndithu democratic leadership osati Islamic state. Ndithu kumene kuzambiriso zikutani zikuchitika. So ifeyo ndithu pano tikungopatsirani makamaka ma-update amene akuchitika ndithu kumene kuku maiko anzathu osiyana asiyana. Ine ndithu imwe mungachite ndikungopanga subscribe basi kuti tonse pamudzi pano zonse timakambirana pano tonse tiziyendera limodzi. Until that next time pomwenso ndibwera ndithu ndikukudyetserani nkhani ziwiri zitatu ndingoti mwauma nonse koma don't forget to subscribe chifukwa mukatero ndi kuti mukhala muli mkati mwenemwene mwa mabudira amenewa nkhani zosiyanasiyana, nkhondo zochitika m'maiko akunja komanso zina zimene zikuchitika kwathu kuno kuti tonse tiziyendera limodzi. Until that next time ndingoti mwauma nonse azikomo.